Nifer ohonon ni ferched, mae mascara peth cynta yn y bore mor bwysig â disgled a goffi er mwyn dino lan. Emma, neis dy weld di. Ond t'mod pan mae rhywun yn mynd i wylo am fascara, erbyn hyn mae 'na wal bron iawn ohonyn nhw a ti ddim yn gwybod ble i ddechrau. Yn union, a'r peth yw 'fyd, 'dyn nhw ddim yn chêp iawn, mae rhai yn chêp, ond fel arfer 'dyn nhw ddim cweit mor dda, rhai sy bach yn ddrytach yn 'y marn i. Yym, ond mae e yn lletchwith achos ma' rhywbeth falle bod T'mod, ma' ffrind ti'n defnyddio neu ma' mam ti'n defnyddio yn siwtio hi i'r dim, yym na- neu fe i'r dim, a ddim yn siwtio chi achos ma' llygid ni gyd yn wahanol, lliwie gwahanol, dyfnder, so lle ma'ch yym llygad yn iste yn dy ben, ma' hwnna'n gallu effeithio ar mascara. So ma' 'na yym t'mod does 'na ddim sort of reole sy'n mynd i siwtio pawb, ma' raid i chi mynd mas 'na, prynu ac i drio. Ac os ie, os wyt ti'n licio sut, sut e fe 'fyd, ti'n gorfod bod yn ofalus, t'mod? Ie, o'n i am ddeud bod job ar ddrud felly dydy, ti'n gorfod trio nhw i gyd allan. Wel ydy, a fi'n dechrau fan hyn gyda'n hoff fascara i, ac i fod yn onest, mae'r mae un yma'n dod o, o frand Benefit, a fi'n dwlu ar bob un mae Benefit yn ei greu. Mae mascaras nhw wedi newid yn fawr iawn yn y flynyddoedd diwetha, a wedi dod yn, yn rhai dda iawn. So mae hwn yn Bad Gal Bang, a chi'n gallu gweld fan'na, mae'r crib yn denau, denau iawn. So fi'n lico rai gyda'r crib mwy denau, achos maen nhw'n mynd yn agosach at root y lash. So os chi'n prynu yr brwshys tew, maen nhw'n edrych yn grêt, chi'n meddwl, o, brwshys tew, maen nhw'n mynd i wneud i'r lashes edrych yn dewach. Ond mewn gwirionedd, dyn nhw methu mynd mor agos i fewn, a chi jyst yn neud lot o fess i fod yn onest. Fi fel arfer â du dros 'y ngwyneb i i gyd. Fi'n gwybod Sian, pan fi'n neud make-up ti, ti'n dueddol o cael mascara dros y gwaith perffaith fi jyst 'di neud. Odw, a wedyn wyt ti'n gorfod ail neud e gyd. Na, ti ddim yn rhy ffwrdd. Um, ond ie, yeah, so y brwsys dynheuach sy, sy ore yn y right, marn i. Okay. Fi ordro un arall nawr, achos mae hwn yn dechrau rhedeg mas 'da fi. Nawr, mae pawb yn gofyn i fi am faint i fi fod cadw'r mascara. So maen nhw'n gweud tri, tua 3 mis, um, ond mae e'n dibynnu really, achos os chi ddim yn defnyddio fe'n ddyddiol, mae'n golygu bod ti'n agor e llai, so mae llai o aer yn mynd mewn iddo fe. So os ti'n agor e sawl gwaith, mae e yn mynd i oedi yn wath ac yn gloiach. Reit, oce. Um, yeah. Ond hefyd, ch'mod, pan chi'n rhoi ymlaen, mae lot o bobl yn dueddol o wneud hyn. So chi'n agor e lan fan hyn, a chi'n clywed y pop. Yeah. Ond mae rai wedyn yn mynd fel hyn. Ie. A chi jyst yn pwmpo aer mewn i'r fformiwla sydd yn mynd i wneud e'n sychach a mae e'n mynd i rhedeg mas yn gloiach. Tips so, da. Pan chi'n tynnu fe mas a chi clywed e, gweld os chi'n gallu clywed e. Ie. Ie? Mae hwnna'n golygu bod 'na ddigon o fformiwla ar y brwsh, does dim angen mwy, um, a mae fel rhyw fath o um, fel cylch bach yn yr botel sy'n neud iddo fe cael fel y faint okay. gore. O, oh, reit. Felly okay. dyna fi bod yn anghywir, lly. Ie. Na'r thing, ie. Ie, yn union. So, reit, gyda ni fewn rhai o'r gweddill ty ti'n ar e. Yr gweddill, dyma rhai fi wedi gweld sy'n bach yn fwy resymol na'r un fi'n defnyddio a sy yn gweithio cystal yn y marn i. Yy, mae hwn yn dod o L'Oreal. Nawr, wrth gwrs, mae L'Oreal yn um, boblogaidd iawn. Mae'n, uh, maen nhw'n berchen ar llwyth o frandiau eraill fel Lancome. Lancome, wrth gwrs, yn frand sy'n boblogaidd iawn ar gyfer mascara, ond eta, chi'n siarad, t'mod, 25 quid am fascara. Reit, ocê. Wedyn draw fan hyn, Rimmel, eto un dda iawn. Chi'n gweld y crib eto yn dene. Edrychwch am y rai sy'n dene, a gyda'r, yym, fi'n lico'r bristles plastig yn hytrach na'r rai brwsh, ch'mod, y blew. Reit. Wedyn, fi'n mynd i siarad am fascara gwrth-dŵr. Nawr, fi'n dueddol o weud i beidio defnyddio fe. Mae e lot um, anoddach i gael bant, sy'n golygu bod chi yn mynd i achosi mwy o drama i'r um, lashes a falle nhw'n fynd yn deneuach a cwmpo mas. Mae e'n bach o... Mae e'n lletchwith i gymryd reit. bant. Ond na i okay. siarad am cymryd e bant mewn bach. Okay. Nawr fi'n mynd i sôn am lliw. Okay. So mae mascara clir 'da fi fan hyn, grêt ar gyfer merched sy jyst yn dechrau gwisgo colur, falle ddim yn cael gwisgo colur i'r ysgol, mae'r un clir fan hyn yn rhoi bach o lift iddyn nhw heb fod yn ormod. A yeah. falle chi defnyddio hwnna ar y brows hefyd, ar Reit. yr eiliau, sy'n A ma' grêt. hwnna'n un da i unrhyw un sy'n dechrau mas, yn dyw e? A mae lot o fois yn iwso hwnna Grêt hefyd. i fois Lot o fyd, fechgyn. ie, yn sicr. Neu os chi jyst a llyged sydd ddim yn gallu gwisgo lot o liw, mae hwnna'n okay. grêt. Wedyn brown, dwi yn ddiweddar wedi symud i wisgo mwy o frown ar eyeliner a mascaras. Fi'n teimlo bod e'n edrych bach yn fwy meddal nawr yn yr gaea, achos t'mod, fi 'di colli'r tan nawr, tan ffug oedd e wrth gwrs, ond fi 'di stopo roi e mlaen. Reit, oce. So, ie, mae'r brown jyst yn feddalach, a falle'n syniad i fenywod mwy aeddfed sy'n moyn Reit. sort of, yr, edrych bach yn fwy meddal. Wedyn glas, so mae glas, oedd hwnna rownd lot yn yr 80au, a'r glas llachar fi'n dechrau gyda fan hyn o collection. T'mod, mae'n grêt ar llyged glas, achos mae'n dangos e lan, Ond falle weithiau chi'n gofod bod bach yn, uh, wel, mae e'n statement, ydw e? O, dweud, ti'n cael hyder i wisgo glas, o'n i'n meddwl, de. Mae'n sefyll allan, di. Mae Sian yn gwisgo glas. Fi'n licio Mae Sian hyderus, di. Ti'n gweld lliw i siwmper i? Ond fi hefyd yn licio'r un nesaf, dy fe, sef yr un navy blue. Navy. Navy neis. So lot rwyddach i wisgo. Mae e'n neud i llyged glas i sefyll mas yn hyfryd. A mae 'da fi llyged hazel. Os fi'n gwisgo navy, eto mae e'n neud i llyged fi edrych yn mwy wyrdd, sy'n hyfryd. So mae'n tric fach neis i ddefnyddio. Yn gyflym iawn wedyn. I gymryd e bant. Garnier micellar water. Mae micellar waters yn grêt achos maen nhw'n cymryd e bant a torri lawr y fformwla. Ond ni'n dueddol o defnyddio make-up wipes neu cotton pads a maen nhw'n wael i'r amgylchedd. Felly ewch am rhywbeth fel hyn. Mae rhain 'di cael ei wneud mas, mas o hemp. Dim plastig yn nhw o gwbl. Chi jyst yn rhoi'r... Fi'n rhoi nhw o dan dŵr twym, bach o Garnier micellar water a dal e dros y llygad am tua 10 eiliad, 20 eiliad, a mae e jyst yn toddi fe ffwrdd cyn rhoi wipe away, a mae'n gweithio ar fasgara gwrth-dŵr hefyd. Dyna mynd i ofyn, yr un stwff yn gweithio. Ydy, perffaith ar gyfer gwrth-dŵr, a peidiwch â ddefnyddio make-up wipes a cotton pads achos maen nhw'n wael i'r amgylchedd, ewch am rhywbeth fel hyn. Reit, ffantastig. Emma, diolch i ti. Diolch.